Kita minum ya guys. Enak, enak, enak dek. Dek Bara suka juga. Jawa kurang lebih 100 gram, kencur, jahe. Panaskan air di dalam kuali kurang lebih 2 liter. Kemudian kita tumbuk jahenya, nggak usah terlalu halus. Jangan lupa jahenya dikupas dulu ya guys, supaya bersih. Jahe kencur ini bisa untuk mengobati batuk, menghangatkan badan, mengurangi pusing-pusing, pokoknya enak. Kita masukkan jahe yang udah kita tumbuk tadi ke dalam air yang kita rebus di dalam kuali tadi ya guys. Ini jahenya kita tumbuk lagi kencurnya. Kalau numbuk kencur bisa sedikit halus ya guys, supaya meresap. Jangan lupa dikupas dulu kencurnya ya guys, supaya bersih. Udah cukup seperti ini. Kita masukkan kencur yang sudah ditumbuk tadi, sedikit halus ya guys, supaya merasuk. Jangan lupa masukkan gula jawa kurang lebih 150 gram. Kita panaskan hingga mendidih ya guys. Kenapa saya memilih menggunakan kuali guys? Karena rasanya lebih enak dan natural. Nah ini nih guys, sudah mendidih guys. Airnya menyusut jadi 2/3 ya guys.